from Psalm 100, verse 4. Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. Brethren, we have every cause to bless the name of the Lord for this crusade that is holding this month. I want you to open your mouth and begin to exalt the name of the Lord. For the Lord God of heaven kept you alive till this day, for you to be a partaker of the blessings of heaven, for you to be a partaker of the mighty working power of God in your life. Bless the name of the Lord for the open door, for the gospel. Bless the name of the Lord for the government of India that have provided this opportunity for us to be able to be here to hold this crusade in this country. Open your mouth and bless the name of the Lord for the provision of all the facilities that the Lord has provided for the sustenance of GCK. Let us exalt the name of the Lord. Let us bless the Lord for all the workers that have been working day in and out. Let's bless the name of the Lord for the strength of God in their life, for the grace of God and the wisdom of the Lord to be able to coordinate the activities for the success of this crusade. Open your mouth and exalt the name of the Lord. Let's thank God for the visitation of God, for what God has done in our lives, for all the testimonies that we have all witnessed. Bless the name of the Lord for what He's going to do in your life, for what He's going to do in your family, for what He's going to do in the nation, for what the Lord is going to do in this country. Exalt the name of the Lord. The hour has come. The hour has come, the hour of full redemption. Bless the name of the Lord. Exalt the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name we pray. Amen. I read from the book of Galatians, chapter 3. Galatians chapter 3, verses 13 and 14. Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us. For it is written, Cursed is everyone that hangeth on the tree. Verse 14, that the blessing of Abraham might come upon the Gentile. I want you to open your mouth and pray that the time for the blessing of Abraham to come upon you, upon your family, upon our nation, the time has arrived. Let's open our mouth and bless the name of the Lord for the full redemption that we have in the Lord Jesus Christ, for the full redemption that we have, the regeneration that we have in the Lord, for the transformation that we have experienced. Let's bless the name of the Lord. Bless the Lord for regeneration of life through Jesus Christ. Bless the Lord for transformation of life through Jesus Christ. Bless the Lord for the change of life through Jesus Christ. For the change we have experienced in our nations, for the change we have experienced in our country, for the change we have experienced in our families. Let us exalt the name of the Lord. It is through this, the power of God, that is working these wonders. In Jesus' mighty name we pray. Amen. As we all know, there is the man of God that God has appointed for this hour as an instrument in the hand of the Lord. I read from Acts chapter 10. Acts chapter 10, verse 38. How God anointed Jesus of Nazareth with Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. We are going to commit the convener of GCK to the hand of the Lord, that the Lord will pour upon him a fresh anointing. God will pour upon him afresh a renewed unction, a renewed anointing for the power of God to work through him, for the manifestation of the power of God in the name of Jesus Christ. Let's open our mouth and pray. God anoints the convener afresh, our Father in the Lord, that the anointing of the Lord will be poured upon him afresh. The Lord will release the anointing of heaven upon him afresh in the name of Jesus Christ. Oh Lord, Let us bring all the ministers before the Lord. All the ministers that will be working along with our general superintendent. Let us pray. The anointing of God will come upon them afresh as well as in the name of Jesus. The Lord will anoint them as fresh. Let's bring all the choristers before the Lord, all those who are going to minister in one way or the other, that the anointing of God will be released upon them afresh, that the administration will be a blessing. The administration will contribute to the full redemption through the Lord Jesus Christ in the name of Jesus. Oh Lord. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Amen. In Isaiah chapter 53, we are seeing what Christ has done for our redemption. Isaiah chapter 53 from verse 4. Here the Bible reads, Surely he has borne our griefs and carried our sorrows. Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. We are going to pray. Whatever may be the cause of griefs in every life, in every home, in every family, in every nation, at this crusade, they will come to an end in Jesus' name. Let's open our mouth and pray. Christ has borne our grief. Whatever is the source of griefs in every life, whatever is the source of griefs in every family, whatever is the source of grief in every nation, let's pray at this crusade, the blood of Jesus will take them away. In the name of Jesus Christ. Pray. In Jesus' name we pray. Amen. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him. We are going to decree peace in the nations across the world. Let us pray. Redemption brings praise. Through Jesus Christ, we experience peace. We are going to pray, oh Lord, let the peace of God reign in India. Let the peace of God reign in the nations of the world. Let the peace of God reign in every nation across the globe in the name of Jesus Christ. Let's open our mouth and pray. Jesus. We have peace through the redemptive power of the Lord Jesus Christ. Through redemption, there is peace. Peace in every life. Peace in every home. Peace in every nation. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name we pray. Amen. The Bible says also, and with his stripes we are healed. Let's pray there will be healing in every land. There will be healing for every land. There will be healing of our economy. There will be healing of relationship. There will be healing in our political system. In the name of Jesus Christ. Let's open our mouth and pray. Healing by the full power of redemption. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Heavenly Father, we bless your name for this month's Crusade GCK, full redemption through Jesus Christ. And the hour has come for us to experience that full redemption. We have seen there is peace through redemption. There is reconciliation through redemption. And I'm asking, oh God, through this power of this crusade, we will experience peace in our life. We will experience peace in our home. We will experience peace in our nation. We will experience peace across the globe in Jesus' name. Lord, there is healing through redemption. I'm asking, oh God, that every life will be healed. Relationship will be healed. Relationship among nations will be healed. Relationship in family will be healed. Thank you, Jesus, for in Jesus' mighty name we pray. Amen. The peaceful entry of Dr. W.F. Kumuyi to Incredible India. Ladies and gentlemen, we have just landed at Mactan Cebu International Airport. The day and time for the long awaited GCK India is here. In John's Gospel, chapter 14, verse 12, Jesus said, Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do, shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go unto my Father. This scripture is now being fulfilled before our very eyes as God's servants, Dr. W.F. Kumuyi and his entourage peacefully arrived to proclaim the GCK message of peace to the land of India, acclaimed the world's most populous democracy. From the airport, this man of peace was happily received as his motorcade proceeded to the city. The people greeted him with joy and chants, showering him with flowers amidst the sound of multiple gun salutes. Speaking with the media, Dr. W.F. Kumuyi proclaimed the message of peace, admonished the young man to peaceful living, and promoted the message of peace and blessings for all. I'm a teacher as well as a trainer and mentor. For many years, the Lord has helped me to touch many lives. I started with teaching mathematics, and I lectured mathematics in the university for many, many years. There's a lot of depression because there's a lot of demand upon their lives, and they do not understand or know how to balance education, family demand, pressure in society, and everything. Because of that, there's a lot of depression and distress. And I want to show the young people how to move from zero level to the hero, and so that the steps to take, the life to live, and to impact their society and be not only influenced by people, but to become influencers themselves. Then, joyfully, the people led Dr. Kumuyi onto an open roof jeep. As God's servant, Dr. Kumuyi proclaimed the GCK message of peace to the government and good people of India. We thank the Lord for being here. ఇక్కడ ఉన్నందుకే దేవునికి వందనాలు తెలియజేస్తున్నాను. And we thank the Lord for the place, the position of the Christians in this land. And so it's clear that GCK Blessings is for India also, and indeed for the world. Welcome to your day of blessings, goodwill, and peace to all. Welcome to GCK India. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. The Lord is good. All the time. All the time. The Lord is good. Today is another day of the global crusade with Kumuyi. Full redemption through Christ. I believe as you've come, the Lord will not pass you by in Jesus' name. Holy, most holy is the Lord God. He's the Lord God. He's the Lord God. We sing, Holy, most holy. He's the Lord God. He's the Lord God. He's the Lord God. Most high. Holy, holy is the God. Holy, most holy. He is the Lord. He is the very Lord of glory. He is the Lord of our Creator. He's the Lord God. He's the Lord. Precious Holy Father. Holy, holy, holy. Holy, most holy. He's the Lord. He's the Lord our God. We worship you, Lord. You are very good, God. Oh, be lifted above all other gods, Jesus. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted. Oh, be lifted. We lay our crowns. We lay our crowns just to worship you, oh God, and to worship, Lord, to worship, and to worship. Oh, be lifted up. ages. Most High. Yes, you are the Lord, the living creator. Most, yes, you are. Yes, you are. Yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Yes, you are the God who was and He's to come. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. In you we put our trust. In you we have come to worship. In you we are expecting from. In you we declare this night. Yes, you are. Yes, you are. All the creator living God. We say, Yes, you are the Lord. Yes, you are. We sing all of Jesus. We give it all to you. Most yes. Yes, you are. Hallelujah! Amen. Yes! Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise his name. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise his name. Glory, glory, hallelujah. Sing glory, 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 praise. Sing glory, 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 hallelujah. Glory, glory, praise his glory, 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 hallelujah. Glory, glory, praise his name. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise. Sing glory, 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 hallelujah. Glory, glory, praise his name. glory, glory. Glory, hallelujah. Glory, glory, praise. Sing glory, sing glory, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Glory, glory, praise his name. You are God. You are not just big. oh. You are not just large. oh. You are a great God. You are God. You are not just big. oh. You are not just large. oh. You are a great God. See, you are God. You are God. You are not just big. oh. You are not just large. oh. You are a great God. You are big, big. You are big, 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 big. You are large, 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 large. You are great. You are a great God. You are big, big, big. You are big, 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 big. You are large, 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 large. You are great. You are a great God. You are God. You are not just big. Oh. You are not just large. Oh. You are a great God. You are God. You are not just big. He lives, my Redeemer. Yes, He lives, my Redeemer. Raise your hands and say He lives. He lives in your home. He lives, my Redeemer lives. My Redeemer lives. These are the days of Elijah, declaring the words of the Lord. And these are the days of his servant Moses, righteousness being restored. And these are the days of great trials, of famine and darkness and sword. Still we are the voice in the deserts, crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, he comes, riding on the sun. If you believe your miracle is here, shout hallelujah! Hallelujah! Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so in the home. It is so in the family. Amen, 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 amen. It is so. It is so. It is so. Amen, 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 amen. Amen, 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 It is so. It is so. It is so in our career. It is so. It is so in our lives. Amen, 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 amen. It is so. It is so. It is so. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Oh, It is so. amen, amen, amen. Amen, It is so in your house, in your life, in your school. It is so. Hallelujah. eh. Hallelujah. oh. Hallelujah. eh. He's the son of victory. Hallelujah. eh. Hallelujah. oh. Let the sound of rejoicing fill this place. Hallelujah. eh. Eh, Hallelujah. eh. Hallelujah. eh. He's the son of Sing hallelujah. eh. Hallelujah. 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 Oh. Let the sound of rejoicing fill this. Sing hallelujah. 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 He's the sound of victory. Sing hallelujah. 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 Oh. Let the sound of rejoicing fill this house. Hallelujah. eh. Hallelujah. oh. Hallelujah. eh. He's the son of victory. Hallelujah. eh. Hey, hallelujah. eh. Let the sound of Hallelujah. eh. Hallelujah. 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 Oh. Hallelujah. He's the sound of victory. Hallelujah. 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 Oh. Let the sound of rejoicing fill this house. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah to the Lord of Lords, the King of Kings, Jesus Christ. Tonight, you are in for a blessing. All the inhabitants of Kakinada, I bring the blessings of the Lord and the inhabitants of the whole world. The Lord is moving and the Lord is blessing. Tonight, God will transform your life. India, the Lord will reveal himself afresh and bring blessings innumerable upon the inhabitants of India, the India continent, and all over the world. In Europe, in Asia, in America, everywhere. The Lord is blessing his people. And if you are going to receive your blessing, shout, Hallelujah. Shall we have a word of prayer? Almighty Father, we thank you for tonight. We bless your name, Father, for your faithfulness. Thank you for bringing this to pass. And thank you for your predeterminate counsel to bless your people. Father, we are here to be blessed. We are here to be transformed. We are here to be renewed. We are here to be exalted through thy power and through the ministration of your servant. As we start the program in earnest, we ask, oh Lord, you manifest yourself in everything we are going to do and in every word that we've spoken. It will be spirit directed in Jesus' name. I commit, oh Lord, all the hearers and all the participants from all over the continents of the world and the countries of the world, from all homes, hamlets, cities, and all our towns. Almighty God, let the Spirit of the Lord move. Let the power of the Lord be manifest. Let your servant be inspired. Let him speak into our lives. And the words he speaks will take root in our lives in Jesus' name. I pray for every heart and every ear that we're hearing the ministration tonight. Lord, let your spirit circumcise our heart. Let your spirit circumcise our ears. Exercise our thoughts and our mind. Sinful soul, I come to him. He will never cast me out. My heart is leaning on the word, the written word of God, salvation by my Savior's name, salvation through his blood. My great physician heals the sick, the lost he came to save. For me, his precious blood is shed. For me, his life is saved. And the chorus said, I need no other argument. I need no other plea. It is enough that Jesus died and that he died for me. We'll, listen, we'll sing, they'll give us the music and we will sing. Praise the Lord. I welcome you to this first night. I believe God. Every one of us will be visited from the Alpha location and all over the world. We want to spend brief moment to pray. Let's pray together. Father in heaven, we praise your name for this GCK, and I'm believing you, Lord, all over the world in every location, that your mighty power will visit us and every participant will have a testimony. Thank you, Father. In the name of Jesus. Amen. Everybody say, global amen. In Psalm 106, he said, Praise ye the Lord. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, and for his mercy endureth forever. This first time, want to begin our prayer section with praises to God, giving him thanks for what he did in the past previous global crusades, the miracles, the healing, the deliverance, the signs and wonders. Let us please lift up your voice and let us worship the name of the Lord. Let's praise him for the marvelous things he did in the immediate past GCK and other GCKs. A lot of testimonies came in from all over the world. Let's praise the name of the Lord. In Jesus' name we prayed. Let us lift up our voice and praise the Lord for the man of God, the GCK convener, the convener of GCK, for the vision of GCK and how God is using him. Let us praise God for his life, for the grace of God upon his life. Shall we all please lift up your voice and let us pray? Praise the Lord for his life. Praise the Lord for divine strength. Praise the Lord for the grace of God upon him. In Jesus' name we pray. In the same vein, we want to praise God for our mother in the Lord. God has been using her to support our father in the Lord. Let us praise God for her life, for her strength. Let's worship the Lord for great things he's doing through her too. In Jesus' name we pray. We want to bring this GCK into God's hand. In Joel chapter 2, verse 22 said, The Lord will do great things. The Lord will do great things. Therefore, we're going to pray for great manifestation of God's power, God's mercy, that by the mighty power of God, great things will take place here in Alpha location and all over the world. Open your mouth and pray. In Asia, in Europe, in Africa, all over, wherever we are connected, that God will do great things. Open your mouth in prayer. In Jesus' name, we pray. We're going to pray according to Jeremiah chapter 32, verse 27. It says, the latter part of it said, I am the Lord, the God of all flesh. Is anything too hard for me? There is nothing too hard for the Lord. We want to pray at this GCK, impossibilities will be made possible. Here in Alpha location, all over the world, wherever you are connected, those on satellite and those on social media, let us pray that God will turn all impossibilities to possibility. Open your mouth and let us pray. In Jesus' name we pray. Let me hear a global amen. Shout amen. In Isaiah chapter 49, verse 25, he said, a phrase from there said, the captivity of the mighty shall be delivered. There are a lot of people that are in captivity, either to drug, young people and old people as well, either to drug, to evil habit, to demon and all. Let us pray that God's power will break all those captive iron gate and release them from captivity. Open your mouth and pray. Anyone that are on drug, anyone that have been held captive in evil, that God Almighty will release them from the prison yard, from the captivity. Open your mouth, call upon the name of the Lord. He said we should pray and he will answer. In, in Jesus' name we pray. In Isaiah chapter 43, verse 19 said, Behold, I will do a new thing. A new thing. Let us pray that God will manifest his power to do a new thing in the life of all participants and that God will draw souls into his kingdom through this particular GCK. Eye Aƒetɔ Please open your atso mouth, GCK be raise your ɖoɖo tɔxɛ voice. ya dzi atsɔ Let wɔ us pray. Tell kplɔ the ame Lord, geɖewo va Lord, yeƒe do a new thing. fiaɖuƒe la me. Do a new Do gbe thing ɖa in na that ame agblɔ be, "Ao Aƒetɔ wɔ Do nu a new yeye thing aɖe all la, over the world. wɔ nu Do a yeye new aɖe thing in le Asia. xexea me, Do a wɔ new nu thing in yeye aɖe America. le Asia, wɔ nu yeye aɖe le Amerika, wɔ nu yeye aɖe le Do a new thing in Canada, India. wɔ nu yeye aɖe le India, wɔ nu yeye aɖe le teƒewo katã, Afghanistan, all over. Do something new. le afi ɖe sia ɖe la, wɔ nu yeye." In Jesus' name, Le we Yesu pray. be ŋkɔme míedo gbe In ɖa le. John chapter 14, Le verse Yohanes ta 27 say, wuiene My peace kpukpui I adrelia give egblɔ be, unto you. metsɔ nye ŋutifafa na mi. Mi la do gbe ɖa ɖo ŋutifafa ta ale be ŋkɔ ŋutifafa wòanɔ teƒewo katã le xexea me. Or impede the success of GCK. Eye ɖeke Let's nu sia open our bate xlẽ mouth bate and na be pray GCK ya for the bate ma dze peace edzi. all Míado over gbe the ɖa world. na Open your ŋutifafa mouth le and xexea pray. katã me. Míado míaʋu míaƒe nuwo míado gbe ɖa. In Jesus' name, Le we Yesu pray. be ŋkɔme míedo gbe ɖa le. In Isaiah chapter 45, Le from verse Esaya 1 ta and 2, blaene-vɔ-atɔ̃ kpukpui he gbã said kpakple evelia ebena ɖe unto Cyrus, my servant, now megblɔ the na man of Cyrus, God, nye whose right hand I nusrɔ̃la. now hold to subdue kingdom. Want to pray Míado for gbe the ɖa GS, want to pray for the convener of ɖo GCK, Diesta for greater GCK anointing, be ɖoɖo ya power, unction, dzikpɔla. that Míado God gbe ɖa will bena ɖe Mawu give ne si utterance ami nɛ. that as he open his Mawu mouth to ne ne ami declare sisi the ale word bena of ne God, ʋu the yeƒe word nu will la come with fire, ye with Mawu ƒe nya ne authority, do go with gbakple anointing. ŋusẽ, Pray gbakple for the atsɛkpakpa, gbakple man of ami God. sisi. Do gbe ɖa ɖe Pray for Mawu ƒe amea ta. power. Pray Do gbe for ɖa unction. na Pray ŋusẽ for ami anointing. sisi. Pray for the mighty Do gbe power ɖa of God na upon his Mawu ƒe ŋusẽ triakɔ la. In Jesus' name, Le we Yesu pray. be ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Almighty God in heaven, Mawu we ŋusẽkatãtɔ magnify your name. le We thank you for mída this akpe brief na wò period ŋkɔ. Mída that akpe we na wò have to ɖo call upon ɣeyiɣia you. ta. Father, we Elabe pray nègblɔ be as you míayɔ are ye. Aƒetɔ beginning mído gbe ɖa tonight, se aleke do míadze something enuwo gɔme great ezã ya and me. touch Wɔ nu many tɔxɛ people, aɖe eye nàka save asi sinners, ame ɖe sia heal the ɖe nu. sick, deliver the oppressed, Yɔ dɔ set ame free yi the ke wole lé captive, dɔ, ame yi ke wole anoint blabla me your la, servant. ɖe wo Possess him and use him eye to si do ami na great wò and dɔla mighty things ale and be to draw enu souls into gãgã the woate kingdom ma of dzɔ. Christ. Give him Gane anointing, ami give him sisi the ɖe dzi, power. gane Oh ŋusẽ ɖe dzi. Lord, O all Aƒetɔ, other ministers from e, other churches and edɔwɔlawo katã le pastors, teƒewo Lord, katã. I pray Aƒetɔ medo that gbe your ɖa grace will descend be upon wòame everyone. nueve In ne ɖuɖu Jesus' kɔ ɖo name ame ɖe sia ɖe we dzi. have Le prayed. Yesu be ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Say a bigger Gblɔ amen amen. gã ɖe. You've seen how he raised the dead. You've seen how he brought to life. You've seen how he healed the sick. You've seen how he touched the lame. You saw it all how it started. You've seen all how it went. You know that he is still living. You know that he still saves, and he will save you with his great redemption power. And he will. This dried up bones will rise. You just believe it, and you receive it. After full redemption, GCK, and he will save. Dear believer, now that you have accepted Christ, come, eat, and be energized for the journey ahead. Join us at the lunch hour with Jesus. Mi nɔ Let's kpli mi. dine with the King Si ale and ke hear mi him le wɔ speak ɖeka gba to kple us Kristo through his anointed eye servants. aƒo nu na It mi will be to yeƒe refreshing nusrɔ̃la and dzi eye-opening. eye At the ŋkuwo lunch aʋu hour with Jesus, eye there míawɔ is ɖeka room gba kple for all Yesu who seek solace and eye guidance. Kristo yi ke Together, ɖena we luʋɔwo can be rooted in love, eye ne faith, míewɔ and ɖeka the míate ŋu ali everlasting kan le peace of lɔlɔ̃ me God. Did you just accept Christ? eye míagbe Kindly xɔ give the Kristo counselors your correct information. eye ne nexɔ Kristo For la those online, nakpɔ ame do kewo scan aƒo the to ɖo QR na wò code or visit gckhq.org forward Ne slash mi dzi be connect. miakpɔ ɖeke be Do ɖoɖoa le fill the didiƒe form nukpɔmɔ with dzia your correct details. With this, we can be of help and direct you in miate ma following the Lord nɔ and kame serving kpli Him mi le míaƒe faithfully. kawo dzi The rapid rise of a world led by youthful innovation inspires us to guide these dynamic minds on the essentials for achieving excellence. eye At Impact ɖoɖo Academy, impact be you are ɖoɖoa equipped for enduring eɖe mɔ na mi significance. bena mía Get empowered for a zɔ alo well-rounded mía Christian life wɔ while ɖoɖo alo illuminating míaɖu the dzi world with brilliance gã gã that gã gãwo radiates purpose and impact. Join us in shaping a future where young minds make eye lasting na nɔ contributions. kame kpli mi Called eye to nakpɔ navigate esɔme the world, nyui ɖe but not bound by it. Our mission is the eye emancipation of míaƒe ɖoɖoe humanity, nyi bena fueled by ame a ɖe deep sia ɖe well ba of kpɔ nu divine ba dze wisdom. dzi na ame ɖe sia At ɖe Ministers' Conference, we eye gather to drink ministawo hã deeply be of ɖoɖo le God's teachings, eye cultivating a spirit that woƒona nu na reflects amewo Christ's fiana nu likeness. amewo Our goal fiana is nu to Mawu be ƒe amewo true eye míaƒe ministers, ɖoɖo ye nyi bena impacting the world míawɔ in ways tsutsu ɖo that na surpass the Mawu ƒe ordinary. ministawo We possess extraordinary assets tailored for this critical time. eye Come, be miva part of a eye transformative mia experience as we kpɔ gome align le eme eye ourselves with the mia extraordinary trɔtrɔ calling gã ɖe laid ava upon miaƒe us. In the presence dɔ of God, da there siwo me is fullness of joy. eye le When we ɖeke be gather ɖoɖo in yawo the mea name of dzidzɔ God, le ne God is míeƒo ƒu right le there Mawu ƒe in ŋkɔ our me midst. eye Mawu le mía From the dome joy in our souls eye to the dzidzɔ harmony ava in our míaƒe luʋɔ voices, me from the solemnity in God's presence to the eye ne mí digestion le of Mawu His ƒe words. ŋkume la enu It ge is that gãgãgãwo time ava again, eme a global Sunday service. eye le ema megbea Heaven is happy. kɔsiɖagbe la You are míɖo now a míaƒe new creature. It's the believer's banquet. subɔsubɔ Here, we celebrate your eye le decision ŋkeke of ma dzia coming into the mí kingdom. kpɔna dzidzɔ This is elabena the ame nearest geɖewo church vana close to Kristo you gbɔ as we join heaven to celebrate eye your newness míewɔna of ɖeka gba life. kple dziƒo eye mía kpɔ dzidzɔ elabe mi va ge ɖe dziƒo fiaɖuƒe la me. We now bring you choir ministrations from regions, states, and nations across Azɔ la the world. míakpe hadzihawo. لمسة شفاء لمسة حياة تلمسني بإيدك ده انت الإله أنا عندي ما تشفيني الله لو هلمس طوبك ما انت الحنان لمسة شفاء لمسة حياة تلمسني بإيدك ده انت الإله أنا عندي ما تشفيني الله المصلوب. بمسك في ايديك وبصدق فيك يا يسوع اشفيني، انا راجع ليك، جايلك بذنوب ندمان وبتوب، طالب غفرانك بدم المصلوب. بمسك في ايديك وبصدق فيك يا يسوع اشفيني، انا راجع ليك. اشفيني من كل ضعف فيا، اشفيني من الشهوة ومن الخطية، اشفيني محتاج لك يا فدية، اشفيني اشفيني اشفيني. I speak the name of Jesus over you. In your heart and in your sorrows, I'll ask my God to move. Speak the name, cause it's all that I can do. In desperation, I'll seek heaven. I pray this for you. I pray for your healing. The circumstances will change. Circumstances will change. Yes, in Jesus' name, I pray that you pray. Pray that you breakthrough. Will happen today. Will happen today. I pray miracles over your life. In Jesus' name. In Jesus' name. If you need a place of refuge, His arms are reaching out. If your body needs healing, there's a healer in the house. Jesus is moving. He's moving. He's moving in this place. Holy place. The King of all glory Yes, is passing your way. Why don't you reach out and touch Him? You'll never be the same. Jesus is moving. He's moving in this place. He's breaking every stronghold of fear and unbelief. All the powers of darkness scramble at his feet. Every spirit of oppression must go in Jesus' name. For the Holy Ghost is moving, is moving in this place. Jesus is moving. He's moving. He's moving in this In this holy place. The King of all The King of all glory. Passing your way. Reach out and touch him. You'll never be the same. Jesus is moving. He's moving in this place. Oh, Jesus is moving. He's moving. He's moving in this In this holy The place. King of all glory Yes, is passing your way. Just reach out and touch him. You'll never be the same. Jesus is moving. He's moving in this place. Why don't you reach out and touch him? You'll never be the same. Jesus is moving. He's moving in this place. Yes, in this place. You call me irrational. I will show you what the Ruth, you did not even help me carry my bags. Eh? Hold it. I don't understand. Who am I to you? Life or what? You make transaction and you do not tell me. Why would you do Ɖe that? nua gɔme nam. Eti kɔ nam. You are trying to explain yourself again. That is what you always do. Explain, explain, explain. Hello, no, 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 no. We are not done with this conversation yet, Mr. Man. We are not done Ɖeke yet. be nya ŋkpɔ vɔ na mɔ. Why are you just being so irrational? Irrational. Ɖeke ne va le wɔ nua, nye ŋgba le se nyawo ŋutɔ ɖe ƒe gɔme. Ruth, you slapped me. I will Ah, slap you ne again. ƒo tome na ma, magaƒo tome na wo ke. And because of infighting with your wife, infighting with your husband, Ne le betrayed, da akɔgba kple unforgiving esrɔ̃ spirit, ŋutsu alo ne le and da akɔgba because of kple srɔ̃ nyɔnu. initiating fight and violence, there you are. The flesh has not released you. Come back to the Lord. I go. Come back to the Lord. This woman, what is it again? Ah, nyɔnu ya nu ka gba le dzɔ ke nu ke ma dzɔ fi ka wòle yi o About to leave this house. ah o da dzo le aƒe ya me eye na ɖe atsi nye ɖeka ɖe aƒea mea mate ve me o mawu etsi kɔ nam nyɔnu ya be nya tsi kɔ nam nyɔnu ka ŋutɔ ŋkume yɔ What kind of woman are you? nyɔnu ka ŋkume nenye o You are going nowhere. ah mele yi afi ɖe kpe o ma yi afi ɖe kpe ŋutɔ We'll see how you go out. Ah, mi la kpɔ le yi ke na ya na ya gbodzi le fi ɖa o ma nyɔnu ka ŋkume ya ma nu ka ŋutɔ ŋkume nye sia. Open this door. I said open this door. You think I'm joking, right? I will pull this door. And then with that anger, ah. with that thunder, with that edzi bibi. exchange, you are angry, angry, ne bi dzi angry. e, sia yi la dzi ko ne bina And then you even remember some bad words you should have eye said. which ne you va didn't ŋlɔna be remember at nya that vɔ̃ɖi ko time. ne gblɔ le ɣeyiɣi vɔ̃ɖi mɔ me. Adɔ le nye wum. Nate matsɔ nuɖuɖu va na ma. You know, there are people, they have a Minya habit ame of aɖewo lea denying nu yi ke wowɔna reconciliation. enya be wogbena nu le Yeah, ɖeka wɔwɔ gbɔ wowɔ gba kple You srɔ̃ nyɔnu are like in a tournament. eye mi of ele fighting, abe mi le mi le wɔ exchanging mi le do words, aɖika gba kple brutal mia nɔnɔ words, angry ene words, eye mi le zã thunderous words. edziku ƒe nyawo enyawo yi ke womehiã ƒe woagblɔ. And then the rapture eye happens. ekpea va And ɖi it says go marching in. And because of him fighting eye with your ame wife, him dzɔdzɔe fighting with wodzo your gake husband, hatred, o yi ke ne unforgiving wɔna ne spirit, dana kɔ gba and kple gba because kple of srɔ̃ ne gbena be initiating yeama yematsɔ ke fight and violence, the eye rapture ne takes va place, and wɔna then The ekɔ widely dada ƒe nu reported that several aircrafts have crashed into the Atlantic Ocean and in various places all around the world. Several hospitals and maternity homes are in chaos over the sudden eye nu ɖe disappearance sia of ɖe gbã babies and some patients from the wards. enu ɖe sia ɖe gbã Some Christians kekekekeke claim elabe that this is kɔkɔdzo the va fulfillment of a biblical eye prophecy si ale yi ke Mawu ƒe nyawo gblɔe ɖi enea Several eva countries ve and me world organizations are swinging be into action, forming ame an dzɔdzɔewo alliance of dzo the world governments. They have promised to restore peace. and all that to every part of the world. Stay tuned as we bring you more news from happenings all around the world. Eye enuwo katã gblẽ le yiyia me kekem. Where Eye the malo. reward and the result Nene of all these be years ave of me na labor nene ba ve me na and ame mawo years katã. of denial and years of this and years of that. Eye The rapture eƒe mɔ can katã take place megbe la anytime, alo night or day. eƒewo megbe la ekpẽ la ava ɖi. Mikpɔ nyɔnu ma ɖa. Mikpɔ ɖe yi ke be le do ɣli la. Ah, ame ɖewo amewo dona ɣli. Ah, me, nya me trɔ dzime lo. Nya kɔkɔnyenye su asinye lo. Oh, me dona ɖe yeye. Ye ma lo. The flesh has not Ŋutilã released you. ɖe ati o va gblẽ wò ɖi. Esrɔ̃ nye ŋutsu. O, esrɔ̃ nye ŋutsu. O, Mawu kpe ɖe ŋutinye, Mawu kpe ɖe ŋutinye. Mawu kpe ɖe ŋutinye. Eye nyɔnua edze avi fafa. Husband. O, srɔ̃nye ŋutsu, meɖe kuku, meɖe kuku, ɛ, nu mɔ katã yi ke mewɔ va yi, ɛ, ɛ, tsakatsaka mɔ katã yi ke mexlẽ va wɔ agbe dzia, me, ao, meɖe kuku tso ekem. I'm sorry, babe. Nyemedi be kɔkɔdzoa ba va eye nye, nyemayi o, meɖe kuku loo. Lord, have mercy on O, Mawu kpɔ nublanui na mí. We need to pray. Míɖo la do gbe ɖa. Míɖo la bia Mawu be netsɔ ke mí. Míɖo la bia Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ. Míabiɔ Mawu bena ɖe nekpɔ nublanui na mí. Will be your story at Nu that kae time. anyi wò ŋutinya le ɣeyiɣi ma me? Efesotɔ ta ene kpukpui blaeve vɔ asieke tsɔ yi kpukpui blaetɔ̃ vɔ evea dzi. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. We've just watched a message, Mi a drama with a message. kpɔ nɔnɔmetata The ɖe question is, eye biabia nyi be what is your story? wò ŋutinya ɖe enye kɔ. What will be your story? Nu kae anyi wò ŋutinya? What will be your story at that time? Ne yi mavava The ɖe Bible nya says, kae nàva gblɔ? Biblia gblɔ bena At the ɖe time of the rapture, le it will come all of a kɔkɔdzodzo be sudden, ɣeyiɣia mea without ebe notice. ɖeke nu sia ava This is an kpatae opportunity for us kɔkɔdzo to ava examine kpatae ourselves, eye our ame ɖeke manya testimony. o. Are we still having a live testimony or historical testimony? What is Ɖe that thing ɖaseɖiɖi that aɖewo is gale standing mía sia? between you and the Lord? Eye ɖeke mi What le are those gbakple little, Mawu little ɖo? sins Kadede ka that le we're nye- excusing? ma- míawo gbakple Mawu dome o? What are those Taflatse kawo interpersonal mi do nɔ? relationships Ɖeke be that are ɖeka not wɔwɔ kae right le? that will hinder Ɛ? us from hearing Ɖeke the be nu sound of kawoe the nyi trumpet? ɖeke be nu siawo yi ke ahe mɔ The na Lord mí is ne be ne coming for kpẽa a ɖi o? church that is Aƒetɔa pure, gbɔna that na is without wrinkle. hame aɖe yi ke Is kɔ your ye testimony pure? ɖe wo Are your ɖaseɖiɖia relationship kɔa? clean? Ɖe wo kadede aɖe me Relationship kɔa? with your spouse? Ɖe nèwɔna ɖeɖekadede me nyui ɖe gbakple srɔ̃wò ŋutsua, gbakple srɔ̃wò nyɔnua, gbakple viwòa, gbakple xɔlɔ̃woa, gbakple hameviwoa? Biblia bena ɖe ebe mele egblɔm na mi be Aƒetɔ la ƒe nyae. Shall not prevent them which are asleep, for the Lord himself shall descend from heaven with Ebe a shout, and with Aƒetɔ the la voice of the ava archangel, aɖiɖi with the trump aɖiɖi of tso God, anyigba and the dead in aɖiɖi va Christ anyigba shall dzi. rise first. Then we Eye which are alive ne ɖiɖi va and enea, remain shall be caught up ame yi ke together woku la with woafɔ them le in the yɔdo me cloud to eye meet the woadzo Lord eye míawo hã yi in ke the le air. agbe la, And so shall we ever míava be do go with le the Lord. dziƒo mía katã. Sin will prevent the uplifting. Malice will prevent the Nu uplifting. vɔ̃ ahe mɔ na mí. Talk to the Lord. Ƒo nu na Aƒetɔ la. Have a message from the drama. Ɖeke be nɔnɔmetata eƒo nu ƒo aɖe na mí. Meant to quicken our soul. Eye ɖeke nu sia ɖo la nyɔ míaƒe luʋɔ. Ɖeke nu sia ɖo la xlẽ nyɔnyɔ aɖe va ame yi ke wole alɔ̃ dɔm. M- Ɖe nègadona vevi na ɖeke be kɔkɔnyenye ƒe mawunya? Ɖe nègado do dona veve na ɖeke be mawunya siawoa? Ɖeke nu sia ɖo la xlẽ nyɔnyɔ aɖe va mía me. Bu tame nyui ɖe About your testimony about your life. About ku ɖe wò ɖaseɖiɖia ŋuti, wò agbenɔnɔ ŋuti. Let's pray and talk to the Lord. Míado gbe ɖa eye míaƒo nu na Aƒetɔ. Menye nane yi ke míatsɔ gbɔdzɔ aɖe o. Ao. Aƒetɔ, kpɔ nye dzia ɖa ale bena le ŋkeke gbãtɔ ya le GCK be ɖoɖo ya mea, eɖo la xlẽ vovototo gã ɖe va nye agbe me. Ƒo nu na Aƒetɔ la. Let there be a new testimony Ɖaseɖiɖi yeye aɖe of ava your eme na mí confession and profession. na Religion míaƒe will not take anybody eme to heaven. ʋuʋu. Subɔsubɔ makplɔ ame ɖeke yi dziƒo lo. Ava tsɔtsi la makplɔ ame ɖeke yi dziƒo lo. Was an apostle. Yuda la enye apostolo gake eku le nu vɔ̃ me eye yi ɖo dzomavɔ me. Mikpɔ Dema, Dema la enye mawunyakaka la gake xixe sia ƒe nuwo ŋutia, xixe sia ƒe nuwo va kplɔe eye eyi ɖo dzomavɔ me. Me kae mía be ŋkɔ mi be nya mi maga mi la gagblɔ na mi o. Ame geɖewo bu woaƒe mɔnukpɔkpɔwo Because they not take heed, they not watch their lives, elabe ŋkɔ womekpɔ ta na woaƒe agbea o, womelé woaƒe aɖe o, relationship. womelé be na woaƒe kadedea o. Mikpɔa eye ɖeke nu sia So that we will not to ta na wo va yi. Aƒetɔ ne ve mía nu ale be mía ɖeke nu sia mato ta na global crusade nya va yi o. Ɖeke be ɖoɖo ya, ɖeke be GCK be ɖoɖo ya le India la, with the Lord. mi ɖo la wɔ ɖeka gba kple Mawu. Decisions to be made. Mikpɔ ɖe ɖɔɖɔɖo aɖe ɖɔɖɔɖo aɖe le yi ke ne ɖo la wɔa. But thank God for how it was a dream. For some, Mikpɔ ɖeke nu sia va na nyɔnu ma abe but she went back to the husband. drɔ̃e kuku ene. Mikpɔ eye ɖeke nu sia va eɖe mɔ nɛ bena ɖe ne wɔ ne trɔ wɔ ɖeka gba kple srɔ̃a ŋutsu. Mikpɔ If there are there reconciliations to be made, ne ɖeka wɔwɔ aɖe le fences to be mi mended, ɖo la wɔa are there restrictions to be done? ɖe ɖɔɖɔɖo aɖe le mi ɖo la wɔa. Mikpɔ mi wɔ nyametsotso eye mia miawɔe. Husband and wife were to be ashamed and say, What will he think of me? What will she think of me? Mikpɔa Well, man may think highly of you. amegbetɔ ate ma bu tame aɖe ku ɖe tsɔ ba miate gblɔ ba nka ameawo la va gblɔ nya ke ku ɖe ŋutinye o. Enya ke xɔlɔ̃nyewo va gblɔ. Mikpɔ amewo le kpɔ gome le ɖoɖo ya me eye Mawu nya ɖeka koe amegãwo ye o ɖevi o nyɔnu ye o ŋutsu ye o ne de suku lo mede suku lo kɔkɔnyenye ƒe nya kpoe míado gbe ɖa eye míaƒo nu na Aƒetɔ la ebena ne ŋutifafa nenɔ kple amewo katã eye nu kɔkɔnyenye manɔme ame ɖeke mate ŋu akpɔ Aƒetɔ la o. Meɖe be ne yina tsɔtsi o lo ebena ɖe ŋutifafa mikpɔ ebe yi ke va tso mía gbɔ la míɖo la nɔ ŋutifafa me gba kple amewo katã mikpɔ mí meɖo la nye ame adzre ƒe amewo When believers are not there, ɖeke mi nɔna míaƒe agbea ɖo ne e, e, xɔsetɔ mele fi e, e, mía gbɔ aƒetɔ nye medzi be kɔkɔdzɔ ba to ta nam va yi o aƒetɔ meva gbɔwò la egbe be ŋkekea la aƒetɔ klɔ nye dzi aƒetɔ ne nu vɔ̃ wlawla ɖo gale la aƒetɔ klɔ woa katã la aƒetɔ nye medzi bena nye medzi enu makɔmakɔ aɖeke hmm? nye medzi be ŋkuvi be nu makɔmakɔ aɖeke alo ŋutilã be nu makɔmakɔ aɖeke ba kplɔ mi vi bleble me o. Meva gbɔwò le ŋkeke ya dzi. Aƒetɔ, kpɔ nublanui nam. Aƒetɔ, le si nam. Aƒetɔ awɔe. Ne míte do gbe ɖa, ne nàte ŋu ado gbe ɖa la, Aƒetɔ awɔe. Ne nàte ŋu aƒo nu na Aƒetɔa, ɛ, ɖeke be nɔnɔmetata ya meɖe be míable vi o. Menye vi bleble ƒe nya alo baxlẽ vivisese aɖe va na mí o. Ao, gake ɖeke be nusia ele tutu mí bena ɖe ɖo yi ɖe dzimetrɔtrɔ me. Ena be míatrɔ dzro míaƒe agbea kpɔ. Le Yesu be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Medzi be mado gbe ɖa gba kpli mi. Ale be ŋkɔ Mawu ate ŋu ayra mi. Ɖeke be nusia ba nye gɔmedzedze. Mikpɔa? Ebe mi ɖo awɔ ɖeka gba kple Mawu. Medzi be yayra ba su mia si. Ebe Aƒetɔ, metsɔ ame ɖe sia ɖe va wò ŋkume. Ame ɖe sia ɖe ke le se nye gbe, ame ɖe sia ɖe ke kpɔ nɔnɔmetata ya. Aƒetɔ, míewɔ nyametsotso be míawɔ ɖeka gba kple wò. Aƒetɔ, dzɔ míaƒe mɔwo. To Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ʋu la dzia, wɔ wo yeye, na be woawɔ ɖeka gba kple wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, trɔ woaƒe agbenɔnɔ, trɔ nu yi ke wole kpɔ mɔ na, eye Aƒetɔ, ɖe mɔ na wo bena ɖe woanɔ ŋutifafa me gba kple ame ɖe sia ɖe, woa srɔ̃ŋutsu, esrɔ̃nyɔnu, ɖeviwo, ame ɖe sia ɖe. Aƒetɔ, am, akpe nɔ. Se ale ke mi da yi edzia, yi edzi kpli mi le Yesu be ŋkɔ kɔ triakɔ la me míedo gbe ɖa le. It's such a joy to see that the testimony of the Lord is sure. Dzidzɔ gã aɖe me nyi na mí bena mí le da ƒo nu na mi ku ɖo eh, alo amewo le dza ɖi ɖase eye ɖaseɖiɖi yi ke wove me le GCK be ɖoɖo yi ke va yia la me. And about to still happen right here in India. And um, there is high expectation Eye mɔkpɔkpɔ geɖewo li amewo le kpɔ mɔ eye ezã me kakaɖedzi su mía si be Aƒetɔ aɖuɖu yeƒe ŋusẽ yi ke xɔna na amea of what God is already ɖo ɖa. doing right here in India. Praise the Lord. I'm Pastor Suresh Kafukafu from na Mawu. Telangana. Nye ame tso India ye. I come from Hindu background. God has saved me. Aƒetɔ I came to ɖem Jesus eye Christ. meva And Yesu Kristo today, gbɔ eye egbea míva teƒe ya to listen to Dr. be Kumuyi míase and Dɔkta her ministry Kumuyi of GCK. Really, it is a great blessing. eye ɖeke nu sia nye yayra geɖe na mí. Ame geɖewo, ame geɖewo va Yesu Kristo gbɔ. This is very new. I was cried. Gake la, mefa avi, ame geɖewo fa avi. Mikpɔ, amewo xɔ Yesu And many people received the eye healing. ne amewo xɔ dɔyɔyɔa, With my own eyes. mekpɔna enua kaka ah, dɔtɔ Kumuyi ɖeke be ƒona nu. The same. God is Mikpɔ, touching our Aƒetɔ le ka asi amewo ƒe agbe. Aƒetɔ le trɔ India. Mikpɔ, nyɔnyɔ le va India eye meda akpe nɔ GCK be ɖoɖo ya. Dr. Akpe nɔ Dɔkta Kumuyi eye mi kafu Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ. Akpe na mi. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Praise the Lord. Hallelujah. Kafukafu na Mawu. Hallelujah. Much more Eye is going Aƒetɔ on aga all wɔ around tsɔ wu nene le xexea katã me. Every GCK, testimonies keep coming in. Mikpɔa, Let's bring you some of those ɖaseɖiɖiwo gale yi edzi. that we have received. eye And this mi one le nuwo is, uh, xɔm Praise eye ɖeke Donkor nu sia enye from Praise Kumasi, Donkor Ghana. eso Kumasi le Ghana. With severe headache and Eye mikpɔ eta ke le ɖui ale gbegbe eye yi ke mía tɔ le gbɔgbɔ me yi ke be do gbe ɖa la Aƒetɔ yɔ dɔ nɛ. Kafukafu na Mawu. from Benin City. Eh, nɔvi aɖe tsã so Benin, Benin le Nigeria. Ebe Mawu yɔ dɔ na ye. That has lasted for Eye more than six yi ke le se veve e- ewetri ade eye Aƒetɔ xlẽ ŋuti kɔkɔe va yeƒe agbe me. to another area. Eye This is Queen míagatrɔ yi afi bua. United Enye States Queen, of amea America. so Queen America. Road. I've been having Queen serious Road. waist pain Mikpɔ for eha days now. eke le se As veve the prayer of the man of God was eye yi going ke on Mawu in ƒe the amea do previous gbe ɖa GCK, he megbe la, mentioned the waist pain. eƒo nu ku And ɖo I ɖeke be received my vevesese ma total ŋuti healing. eye Praise the Lord. Katsutsu blibo aɖe va eme nam. Míatsɔ ŋutikɔkɔe na Aƒetɔ Yesu Kristo. Eye Benin City le Nigeria ke, yi ke GCK be ɖoɖoa va eme wetri yi ke va yia me. Mikpɔa? Amea ele se veve le yeƒe ŋutilã katã me eye ke Mawu ƒe amea do gbe ɖa la, mekpɔ dɔyɔyɔ blibo. Woatsɔ ŋutikɔkɔe na Mawu. Eye zã mea, wozã elo. Egbea, wò ŋkeke ye, eye kakaɖedzi su asinye be nàxɔ wò ɖaseɖiɖia, eye nàma wò ɖaseɖiɖia le Mawu ƒe amea ƒe mawunya megbe la, kafukafu na Mawu. Above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you Crucified. చేతులు పైకి బిగ్గరగా హల్లే. Yes, ఇంకా గొప్ప కేక, చప్పట్లు, జయ ధ్వనులు చేస్తూ ప్రభుని మహిమపడతాం. ఆమేన్. ఈ రాత్రి ఆయన స్తోత్రార్హుడు, స్తుతికి పాత్రుడు. కేకలు వేద్దాం. నోరు తెరవాలి, నోరు తెరవాలి, గట్టిగా స్తోత్రాలు అని చెప్పాలి. Thank you lord. ఆయన మనతో మాట్లాడడానికి సిద్ధంగా ఉన్నాడు, మనల్ని బలపరచడానికి సిద్ధంగా ఉన్నాడు. హల్లెలూయా. ఆయన మహోన్నతుడైన దేవుడు, అద్భుతాలు చేయవాడు. ఆయన వంటి వారు ఎవరూ లేరని అందరూ కూడా మంచి శబ్దంతో హృదయపూర్వకంగా "ఓ యేసయ్యా, నీకే మహోన్నతుడా, అద్భుతాలు చేయువాడా, నీ వంటి వారు ఎవరు." అందరూ కూడా చేతులెత్తి నీ వంటి వారు లేరు, మహోన్నతుడా, అద్భుతాలు చేయువాడా, నీ వంటి వారు ఎవరు. అందరూ చేతులెత్తి నీ వంటి వారు లేరు, మహిమకు పాత్రుడా, ఘనతకు అర్హుడా. అందరు చేతులెత్తి మా చేతులెత్తి నిన్ను ఆరాధించుటకు. అందరూ మహిమకు, నోరు తెరవాలి, నోరు తెరవాలి, ఘనతకు అర్హుడా. Thank you lord. మా చేతులెత్తేదం నేను గొప్ప శబ్దం. కమాన్ మా మహోన్నతుడా, అద్భుతాలు చేయువాడా, నీ వంటి వారు ఎవరు. ఎస్ లార్డ్, నీ వంటి వారు లేరు నాన్న, నీ వంటి వారు లేరు. మహోన్నతుడా, అద్భుతాలు చేయువాడా, నీ వంటి వారు లేరు, నీ వంటి వారు లేరు. అందరు గొప్పగా నీ వంటి వారు లేరు. మరొకసారి అందరు చేతులెత్తి మహోన్నతుడా, అద్భుతాలు చే నీ వంటి వారు. అందరు చెప్తాం నీ వంటి వారు లేరు. గట్టిగా మహోన్నతుడా, అద్భుతాలు చేయువాడా, నీ వంటి వారు, నీ వంటి వారు లేరు. గట్టిగా చప్పట్లు కొడుతూ కేకలు వేస్తూ ఆయన గొప్ప దేవుడని నీకే మహిమ, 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 మహిమ నీకే యేసయ్యా. ఇంకా గొప్ప శబ్దంతో. Yes, 1 2 3, come on, చప్పట్లు కొట్టాలి. హల్లెలూయా. యేసునామం జయం, జయం. యేసునామం, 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 యేసునామం. కొంచెం గట్టిగా చెప్పొచ్చు కదండి. చేతులు పైకి చెప్పగలమా? హల్లెలూయా. అన్ని నామముల కన్న పైనామము యేసుని నామము. అందరూ ఎన్ని తరములకైనా గణపరచదగిన క్రీస్తేసు నామము. చప్పట్లోని నామముల కన్న పైనామము యేసుని నామము, ఎన్ని తరములకైనా గణపరచదగిన క్రీస్తేసు నామము. చప్పట్లు కొడుతూ యేసు నామము, సాతాను శక్తు. గట్టిగా యేసు నామము, ఏ సాతాను శక్తు. చేతులు ఊపుతూ, హల్లెలూయా, హోసన్నా, హల్లెలూయా, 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 హోసన్నా, హల్లెలూయా, హల్లెలూయా, ఆమేన్. పాపముల నుండి విడిపించేది యేసు రక్తం. పాపముల నుండి విడిపించును యేసుని రక్తము. అందరూ పాడదాం. యేసు నామం, నిత్య నరకాగ్నిలో నుండి రక్షించును క్రీస్తు నామము. నిత్య నరకాగ్నిలో నుండి రక్షించును క్రీస్తు నామము. గట్టిగా చప్పట్లు కొట్టు. యేసు నామము. ఆమేన్. జయం జయము సాతాను శక్తులు లయం లయము యేసు నామము. జయం జయము సాతాను శక్తులు లయం లయము. హల్లెలూయా, హల్లెలూయా. అందరూ లేచి నిలబడి హల్లెలూయా, ఆమేన్. హల్లెలూయా, హల్లెలూయా హోసన్నా. అందరూ నిలబడి, నిలబడి, నిలబడి. హల్లెలూయా. Let's all stand and sing together. యేసు నామము జయము సాతాను శక్తులు లయం లయము. ఇంకా బిగ్గరగా యేసు నామము జయం జయము సాతాను శక్తులు లయం లయము. హల్లెలూయా, హోసన్నా, హల్లెలూయా, హల్లెలూయా, ఆమేన్. హల్లెలూయా, హల్లెలూయా, హోసన్నా, హల్లెలూయా, హల్లెలూయా, ఆమేన్. అందరూ హల్లెలూయా, హోసన్నా, హల్లెలూయా, హల్లెలూయా, ఆమేన్. స్తోత్రం. హల్లెలూయా, హోసన్నా, హల్లెలూయా, హల్లెలూయా, ఆమేన్. గట్టిగా చప్పట్లు కొడుతూ ఒక గొప్ప కేక వేసి హల్లెలూయా. ఇంకా కొంచెం గట్టిగా హల్లెలూయా. ఆమేన్. హల్లెలూయా. ఎంతమంది నమ్ముతున్నారు మన దేవుడు మనకు సహాయకుడు అని? నమ్మిన వారు గట్టిగా ఆమేన్ అని అరవాలి. నాకు తెలుసు మనం ఇంకా గట్టిగా చెప్పగలం. మరొకసారి ఆమేన్. మన దేవుడు యెహోవాయే, ఎల్లవేళలా సహాయుడు. అందరూ చెప్పాలి, మన దేవుడు యెహోవాయే, ఎల్లవేళలా సహాయుడు. సైన్యములకు అధిపతి అయిన యెహోవా ఎల్షదాయిగా ఏలును. అందరూ పాడదాం. సైన్యములకు అధిపతి అయిన యెహోవా ఎల్షదాయిగా ఏలును. చేతుల పైకి చప్పట్లు. 1 2 గట్టిగా. కొంచెం నవ్వుతూ పాడొచ్చు కదా. నవ్వుతూ చప్పట్లు కొడదాం ఇంకా గట్టిగా, సంతోషంగా. లేచి వెళ్ళేదాం, సాగి వెళ్ళేదాం, ఆ వాగ్దాన దేశమునకు సాగి వెళ్ళేదాం. లేచి వెళ్ళేదాం, సాగి వెళ్ళేదాం, ఆ వాగ్దాన దేశమునకు సాగి వెళ్ళేదాం. మన దేవుడు యెహోవాయే, ఎల్లవేళలా సహాయుడు. ఆమేన్. దేవుడు యెహోవాయే, ఎల్లవేళలా సహాయుడు. సైన్యములకు అధిపతి అయిన యెహోవా ఎల్షదాయిగా ఏలును. హల్లెలూయా. సైన్యములకు అధిపతి అయిన యెహోవా ఎల్షదాయిగా ఏలును. చప్పట్లు కొడదాం ఒకసారి. యా, ఒకసారి, ఒకసారి. వెళ్ళేవాళ్ళు అలాగే నిటారుగా నిలబడి ఉంటారా? కనీసం అటు ఇటు కదులుతూ ఉంటారు. కార్లో వెళ్ళినా కదులుతాం, సైకిల్ మీద వెళ్ళినా కదులుతాం, బైక్ మీద వెళ్ళినా కదులుతాం, అదే కదా. వెళ్ళే వాళ్ళు అందరూ కొంచెం అటు ఇటు. రెడీ, 1 2 కదలాలందరూ. కమాన్. కొంతమంది ఉంటే ఎలా నేను రాను అన్నట్టున్నారు. అందరూ కూడా అటు ఇటు. కమాన్, గట్టిగా చప్పట్లు కొడుతూ. హల్లెలూయా. ఆ పక్కన ఉన్నవారు, ఆ చివర ఉన్నవారు నాట్యం చేస్తూ ప్రభుని ఆరాధన చేద్దాం. పగటి వేళ మేఘ స్తంభము, రాత్రి వేళ అగ్ని స్తంభము. పగటి వేళ, ఇంకా గట్టిగా, రాత్రి వేళ అగ్ని స్తంభము. త్రోవలో తోడుగా నుండెను. ఉండి నడిపించును యెహోవా ఈరే మన సహాయము యెహోవా ఈరే మన సహాయము మన దేవుడు ఎల్ల వేళలా హల్లెలూయా మన దేవుడు యెహోవాయే ఎల్ల వేళలా సహాయము ఓ సైన్యములకు అధిపతి అయిన యెహోవా ఎల్షదాయిగా ఏలును. అందరూ నాట్యం చేస్తూ సైన్యములకు అధిపతి అయిన యెహోవా ఎల్షదాయిగా ఏలును. ఆమేన్ ఆమేన్ లేచి వెళ్ళెదం సాగి వెళ్ళెదం ఆ వాగ్దాన దేశమునకు సాగి వెళ్ళెదం లేచి వెళ్ళెదం సాగి వెళ్ళెదం ఆ వాగ్దాన దేశమునకు సాగి వె- అందరూ చెప్పాలి ఆ వాగ్దాన దేశమునకు సా చేతులు పైకెత్తి చప్పట్లు ఆ వాగ్దాన దేశమునకు సాగి వెళ్ళెదం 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 ఆ వాగ్దాన దేశమునకు సాగి వెళ్ళేదా గట్టిగా చప్పట్లు కేకలు వేస్తూ ఇంకా గట్టిగా కేకలు వేస్తూ ప్రభుని స్తుతించాలి రెండు చేతులు పైకెత్తి బిగ్గరగా హల్లే ఎస్ ఇంకా గొప్ప కేక చప్పట్లు జయధ్వనులు చేస్తూ ప్రభుని మహిమపడతాం. Praise the Lord. Hallelujah. It is so wonderful to have the great man of God in our city. మన నగరంలో అద్భుతమైన దైవజనులు మనతో కూడా ఉండడం చాలా సంతోషకరం. Dr. Kumbuyi, God is using him throughout the world. Doctor WF Kumuyi గారిని దేవుడు ప్రపంచవ్యాప్తంగా వినియోగించుకుంటున్నారు. We went to Zambia for the conference. Eyi Zambia ఏర్పాటు చేసిన సదస్సుకు హాజరు కావడానికి ƒe మేము wɔ Zambia takpekpe దేశానికి kple amewo. We are amazed to see the wonderful Bible teaching. Eye míekpɔ enufiafia nyuitɔ le Biblia ƒe akpa dzi. చాలా క్రమబద్ధమైన Biblia వాక్య sɔsrɔ̃, ఉపదేశం. Biblia fiafia, క్రీస్తు యొక్క దేహమైన సంఘాన్ని నిర్మాణం Kristotɔwo చేయడం. ƒe haƒoƒu అలాగే eye రాత్రివేళ సభల్లో le zã mea, Gospel. enya nyuia ŋutɔŋutɔ, And miracles. స్వస్థత కార్యాలు e, dɔyɔyɔ kple nukunu. ప్రజలు దేవుని వైపు Woakafu Mawu ƒe ŋkɔ. And then when we came to know that he's coming to India, Eye míese bena eva India. వస్తారని మాకు తెలిసినప్పుడు we were excited. మేము చాలా Míekpɔ dzidzɔ All the arrangements were made. eye míewɔ ɖoɖowo katã. We could see the supernatural hand of God. Eye míekpɔ Mawu ƒe asi nyuie మనం చూస్తున్నాం. Miraculous way God brought him in our midst. eye nukunutɔe Mawu kplɔe va mía dome. మధ్యకు తీసుకుని వచ్చారు. God has a plan. Mawua ɖoɖo le si. God has a purpose. Mawua taɖodzinu le si. Not just for Kakinada or Hyderabad, but the entire India. Menye bena edu yi me wowɔ nua le ɖoɖo vɔa India bliboa katã. భారతదేశం అంతటికు విస్తరించనయ్యుంది. I don't know about you. Nyemenya wò ya kpa wò dzi o loo. Excited to have him in Hyderabad. Eye edzidzɔ mí ŋutɔ ɖe eƒe vava ta. Having him in Kakinada first. అయితే Eye ele mía dome egbe. వారిని తీసుకురావడం జరిగింది. You should be happy. Edziɖo la dzɔ mi. Brother Ben Míawo tsã míele mɔa dzi egbea edziɖo la dzɔ mí. గారికి కాకినాడ అంటే చాలా ప్రేమ. So he first arranged the meeting in Kakinada. కనుక ఆయన Ewɔe le Kakinada tugbã. The first day the ground is full. Ŋkeke gbãtɔ మైదానం అంతా కూడా ప్రజలతో నింపబడింది. Kakinada never disappoints a man of God. eye Kakinadatɔwo mado ŋukpe Mawu ame kpɔ gbeɖe o. So the remaining 2 days also, Egakpɔtɔ రెండు దినాలు కూడా you come. మీరు రండి ŋkeke yiwo kpɔtɔa ɖi va gbe va. మీ స్నేహితులను Kplɔ nɔviwo hã ava se nya. Receive the word of God. Na míaxɔ Mawu ƒe nya. వాక్యాన్ని స్వీకరిద్దాం Let us receive the touch. Mina míaxɔ Mawu ƒe asikaka me. స్వీకరిద్దాం It is so beautiful and wonderful. Enya enyo ŋutɔ, enya kpɔ ŋutɔ. Thank you, Dr. Kumuyi Garu, for Akpe loving na our wò, nation and coming. nufialagã Pastor Kumuyi. Clap and welcome the great Ɖe man of God, and we will receive the word of God. míaxɔ Mawu ƒe amea si ke la va ye míase Mawu nya tso enu. GCK పరిచర్య నుంచి doctor WF Kumuyi గారిని ఘనమైన చప్పట్లతో Nufialagã వారిని సన్మానిద్దాం Pastor గౌరవిద్దాం. Kumuyi Joseph Benny గారు పూలమాలతో వారిని గౌరవిస్తూ ఉన్నారు రికీ గూటం గారు కూడా ప్రియ తల్లి గారిని పూలమాలతో సన్మానిస్తున్నారు మరొకసారి మన కాకినాడ అభిమాన స్వరాలతో గట్టిగా చప్పలు కొట్టి దేవునికి మహిమ చెల్లిద్దాం అభిషేక దైవజనుల్ని ప్రేమతో మనం సన్మానిస్తూ ఆహ్వానిద్దాం Yes, let us welcome him and let us prepare our hearts to receive the word of God. దేవుని యొక్క Welcome you, sir. వాక్యాన్ని తీసుకోవడానికి వినడానికి మన హృదయాల్ని తెరచి స్వీకరిద్దాం Yes. దైవజనులు వాక్యం అందించునయ్యున్నారు Thank you very much. చాలా చాలా Akpe na mi kaka. చప్పట్లు It's a కొట్టి మనం great కూడా వందనాలు joy చెప్దాం to be in Kakinada. Enye dzidzɔ bena meva Kakinada le India. చాలా సంతోషం I'm excited we're here today. Mekpɔ dzidzɔ bena le afi ya egbe. We'll hear the word of God and see the wonders of God. So kaka India Kakinada ke míele nya sem tso. అద్భుతాలను చూడ్డానికి We're starting tonight. Efia ya míele gɔme dzem Young lo. people, teenagers, and young adults. Eye sɔhɛviwo kple Together. రేపటి wo katã ƒoƒu ɖe du Everyone from zero to hero. ale be míatsɔ wo tso gbɔlonyenye me ava yi amegã me Great time together. ale be míawɔ eh, ɣeyiɣi nyuiwo ŋuti dɔ. Come together. Esi míeva ƒoƒua, కలిసి వచ్చి ఉండగా We're talking about Christ. míele nu ƒom ku ɖe Kristo ŋuti This is pre-Christmas celebration. elabena ye nye azãɖui do ŋgɔ na Krismas alo ƒeɖuɖu ƒe azã. Míva be míaɖu Kristo ƒe azã. As you look at that word Christmas, Ne mielé ŋku ɖe nyati ma si wogblɔ be Kristo Krismasa ŋutia, Kristo le eme. M-A-S. అలాగే మ- ఎంఏఎస్ అనే మాట Tonight I pick up that M. Eye egbea ɖe míasɔ me yi ke le nya ma me. Tomorrow I pick up the A. Etsɔa masɔ A yi le eme. And then on Sunday I pick up the S. ఆ తర్వాత Eye ఆదివారం ఎస్ అనే అక్షరాన్ని తీసుకుంటాను eye kɔsiɖagbe masɔ se ke le emea. Christ. Egbea míla kpɔ Kristo. క్రీస్తు వైపు చూస్తున్నాం Let's have a word of prayer. Mina míado gbe ɖa. ప్రార్థనలోకి వెళ్దామా Father, తండ్రి Fofo, we're gathered before you. míeƒo ƒu le ŋkuwò me. God of love, Lɔlɔ̃ ƒe Mawu, God of mercy, nublanuikpɔkpɔ ƒe Mawu, power, శక్తిగల దేవా ŋusẽ ƒe Mawu. to touch Míedo everyone's gbe ɖa life bena in ɖi the right direction naka asi tonight in ame sia ame ƒe Jesus' agbe name. le nɔnɔme nyuietɔ fifia le Yesu ƒe ŋkɔ me. ప్రతి వారి జీవితాన్ని సరైన దిశలో తాకండి Showers of blessing Yayra ƒe agbɔsɔsɔwo le agbe sia agbe me. the woman, the boy, the girl, everyone. Nyɔnuvi, ŋutsuvi, ŋutsu, nyɔnu, ame sia ame Listening online. kple ame siwo katã le ekame le mía ŋkɔ sem. Flow of the blessing of God upon everyone. Do gbe ɖa bena nukunua ne sɔgbɔ wòadudu ɖe ame sia ame ƒe agbe me. Aƒetɔ mi da akpe na wò. Le Yesu ƒe ŋkɔ me ye mi do gbe ɖa le. And let everybody Eye ame sia ame nedo ɣli gblɔ bena amen. tonight. Fiẽ ya We're looking at the expected Christ. míele nu ƒom tso Kristo si wole mɔ kpɔm na ŋuti. Ŋusẽ si ke wodzi. The expected Christ. Kristo si wole Kristo si wole mɔ kpɔm na si nye míaƒe Mesia. Mɔkpɔkpɔ ya. అనే మాట Expectation. Mɔkpɔkpɔ. A desire to see. Didi be yeakpɔe. A desire for something higher, something greater than you have. Didi na nu yi ke nyo wu, nu yi kɔkɔ wu nu yi le asiwò. కోసం ఆశ Actually, it begins with the story of mankind. Nya ŋutɔe nye bena amegbetɔ ƒomea ƒe ŋutinya ƒe gɔmedzedze. Created the whole universe. Mawu wɔ xexea katã. He created the heavens and the earth. Ewɔ dziƒo kple anyigba. Then after creating everything for the good of man, he created man. Esi wòwɔ nuwo katã hena amegbetɔ ƒe nyo na mlɔeba la, ewɔ amegbetɔ. Male and female. Eye as, atu kple asi ye wòwɔ. Ŋutsu kple nyɔnu. Eye wòyra wo. Afi sia afi si ke Mawu le la, ehena yayra va afi ma kokoko. Mí katã míenye eƒe nuwɔwɔwo eye eƒe yayra le ame sia eye nu nyui siwo katã wole mɔ kpɔm na etsɔe na wo. Gake ede se na wo ebena miɖu dzi ebe mikpa tse na anyigba dzi nuwo ebe midzi ɖe dzi bena miayɔ anyigba la dzi fũu kple ame siwo mienya enyo le Mawu ƒe ŋkume. Mawu wɔ wo bena nua nɔ hadede me. Abe leke wòwɔ hã be la nɔ hadede me ene. Ɖewohĩ miedze si nyadzɔdzɔa. Be xexe yi me míle egbea mele abe ale si ke Mawu wɔ xexea me le gɔmedzedzea me ene o. Abosam va ŋutsua kple nyɔnua gbɔ. Abosam va te nyɔnua kpɔ eye wòte ŋutsua hã kpɔ eye wòɖu wo dzi. Eye eye wòɖu wo dzi. Eye nu nyui atsekpakpa yi ke dziƒo fofoa sɔ de wo sia, exɔe le wo si. Le ŋutsua kple nyɔnua be nuwɔwɔ ta, xexea bu. Xexea bu le nu vɔ̃ me. Xexea bu tsi vɔ̃wɔwɔ me. Mawu yi ke le dzi. Ŋutsu kple nyɔnua wole gɔme. To the original position, original creation, original blessing of God. Míhiã ame ɖe si ke la va kplɔ mí yi ɖoƒe yi ke wowɔ mí le dzi le gɔmedzedzea me. Afi si woda mí ɖo le gɔmedzedzea me, ame ɖewo la va kplɔ mí yi. Enu mae wɔe bena Kristo va va. Ɖo ŋku lo. Kristo va va. So that he can return humanity back to God's desire and God's blessing and God's goodness in his fullness. Kristo va va be ne wòagbugbɔ akplɔ amegbetɔ ayi ɖe Mawu ƒe afi wòde ɖoa, Mawu ƒe blibodedea me. And he came as the Messiah. Eye Kristo va abe Mesia ene. There are two people I'm going to show you. Ame woame eve ŋkume matsɔ afia mi. That Christ revealed himself to as the Messiah. Ame siwo Kristo ɖe eɖokui fia abe Mesia ene. The first one, a woman. Ame gbãtɔe nyɔnue. Humanity lost out through the woman. Amegbetɔ ƒome katã bu le nyɔnu be nuwɔwɔ ta. The Messiah came. Gake Mesia va va He can reveal the Messiah himself to the woman. ale bena wòaɖe Mesia ŋutɔ afia nyɔnu. He also revealed himself to a man. Eɖe eɖokui fia amegbetɔ ŋutsu ŋutsu hã. The world humanity was lost through the man. Elabena xexea katã bu to ŋutsu be nuwɔwɔ dzi. Lost, Ebu. become sinful, Eva zu nuvɔ̃wɔla. turned their backs to God Xexea me va trɔ megbe de Mawu. by the whole of humanity. Amegbetɔ ƒome katã be nuwɔwɔe ke. Restoration Eye ɖɔɖɔɖo. has to come to the man, to the woman. Ele be ɖɔɖɔɖo neva na ŋutsua, neva na nyɔnua. Representatives of the whole world. Woe nye xexea katã be teƒenɔla. Now look at the woman. Akpɔ nyɔnu ɖa. In John chapter 4, Yohanes ta enelia, from verse 25. kpukpui blaeve-atɔ̃. It talks, it says, the woman says unto him, Nyɔnu, nyɔnua gblɔ nɛ bena, This was a woman nyɔnue ya lo, representing the pollution, the defilement, and the sinfulness of the whole world. si ke nye xexea katã ƒe nunyɔnu be nuvɔ̃wɔwɔ ƒe nɔnɔme. The woman said, Ye nyɔnua gblɔ nɛ bena, have expectation. mɔkpɔkpɔ le asinye. I will have everything I need to have. Nu sia nu si hiãm la, mele exɔ ge. Says, I know Egblɔ bena, Menyae bena Mesia si woyɔna egbɔna. Ebena ɖe, nye mɔkpɔkpɔa, nye dzidzia, eye ɖo ŋuti na nye xaxawo katã, nye tɔtrɔ va Mawu gbɔa, a, a, ava me nenye be medo go Mesia la. Eya, eya ta wògblɔ bena, Menyae bena Mesia si woyɔ be Kristo la gbɔna, si woyɔ be Kristo la. Kristoe nye Mesia la. Kristoe nye Mesia la. Kristoe nye ame ke ɖɔna ame ɖo. Yayra ƒe dzɔtsoƒe, yayra ƒe ŋdɔwɔnua ye nye Kristo. Ebe menyae be egbɔna. Eye ne eya ma va la, nenye be eva la, mɔkpɔkpɔ. Ele be ɖe mɔkpɔkpɔ nenɔ mía si. Ele bena ɖe mɔkpɔkpɔ nenɔ mía si bena Kristo yi ke la va nɔ kɔkɔƒe ale be míaƒe agbe la va nɔ kɔkɔƒe. Ale bena ɖe làkpɔ mɔ ƒe yayra le agbɔsɔsɔ me, ale be wò hã làkpɔ ŋudzedze le wò agbe me. Ele be mɔkpɔkpɔ nenɔ asiwò. Nyɔnu ya ɖe, egbɔdzɔ. Nyɔnu ya ɖe, ele kaka gɔme ɖaa. Nyɔnu ya ɖe, nuvɔ̃wɔlae. Nyɔnu aɖe, mɔkpɔkpɔ, kpeɖeŋutɔ aɖeke megale esi o. Ebe ɖe. Tɔtrɔ gbɔna. Nenye be Mesia va la, ame ke trɔna ame ƒe agbe, ame ke dona ame ɖe dzi, ava kokoko. Egblɔ be, agblɔ nuwo katã na mí. Mesia la, xɔla la, ame si nye ɖela, míele mɔ kpɔm be ava. Menye be wòava edua me ko o, va gbɔnye. Menye be wòava xexea me ko o, ava va ava nam. Bena ɖe nu siwo katã dze be manya la, dze be mase la, wòagblɔe nam, bena nye hã maxɔ amenuveve le Mawu gbɔ. Eye kpukpui kplɔe ɖoa, kpukpui blaeve-adea. Yesu gblɔ nɛ bena, eye Yesu le gbɔgblɔ na nyɔnuwo katã le xexea me bena, Abe ale si wògblɔ na Eva ƒe viwo, Eva ƒe, Eva ƒe vi nyɔnuviwo, Yesu gblɔ na nyɔnua bena, Efia ya ɖe? Yesu ma ke le gbɔgblɔ na wò bena, Nye ame si le nu ƒom kpli wò la, nyee. Nyɔnua mele mɔ kpɔm na esia ya o. Ele mɔ kpɔm na Mesia ƒe yayra si la va le tsɔ godo. Etsɔ godo. Gake ŋkume kple ŋkumea, ɖohĩ mavɔmavɔa me. Vɔa Yesu ya to nɛ bena ɖe eya ŋutɔŋutɔe nye ya lo. Mɔkpɔkpɔ be gamea. Nu yi ŋuti le va ɖoa xɔxɔa be gamea. Enye ame si le nu ƒom kpli wò la nyee. Gbã ɖeɖefia le afi ya. Ale yi ke míate, mɔ ɖeka yi ke dzi míate ŋu to axɔ ɖela ye koe nye bena ɖeɖefia me. Eɖena eɖokui fiana ame. Nye ame si le nu ƒom kpli wò la, nyee nye Mesia la, Kristo. Gbãtɔa, ɖeɖefia. Evelia ɖe dzesidodoe alo sidzedzee. Gbã eɖe eɖokui fia. Vɔa ele bena ne nua ɖe fia la dzesi. Edze sii bena ame si ke wole mɔ kpɔm na eye ava ɖo. Ame si ke la trɔ nye agbea eye boŋ va ɖo ya. Ele afi ya. Esi le nya ya sem fia ya ɖeɖefia va na o. Esi ne ɖeɖefia va dze agbe na dzesi. Etɔ̃lia nye xɔxɔƒle. Xɔxɔƒle evava. Nye ame si le nu ƒom kpli wò la, nyee. Ene dzesi nu ya. Ene xɔ nya ya dzi sea. Ne le xɔ nya sia. Tete nyɔnu la gblẽ eƒe tsize ɖi, eye wòdzo yi ɖe dua me, eye wògblɔ na ameawo bena, Miva kpɔ, ame sia nye Kristo. Ame aɖe li woyɔna be Simon Petro. Eya le Yohanes ta gbãtɔa me. Ne mikpɔ kpukpui blaene vɔ ɖekɛlia, An Andrea eya kpɔ ye ŋutɔ nɔvia Simon gbã. Simon. Eye wògblɔ nɛ bena, Míekpɔ Mesia la. Míekpɔ Mesia la. Xexea katã tra mɔ to nyɔnu ɖe kple ŋutsu ɖe ƒe nuwɔwɔ me. Eye Mesia ƒe ɖeɖefia nyɔnu kple ŋutsua ye ava ɖo. Eye nyɔnu ma ye nye nyɔnu yi ke nye nyɔnu yiwo katã le xexea me ƒe dzesi. Evia ŋutsu yi le fi yi ke nye Petroa, ye hã nye ŋutsuwo katã le xexea me ƒe teƒenɔla. Míekpɔ Mesia la, si gɔmee nye Kristo. Ekpɔe, ɖeɖefia ya va na ŋutsu kple nyɔnu siaa. Mesia ye nye Kristo. Míekpɔe. Zi ɖeka kea, ɖeɖefia gale afia. Evelia ɖe, woadze sii. Etɔ̃lia ɖe, xɔxɔ ƒle. Eye nu yae le mía si egbe. Ne eva Kristo gbɔa, abe wokplɔe va Kristo gbɔa, Yesu kpɔe. Yesu kpɔe. Ekpɔe agɔme nyi bena, ne Mesia kpɔ wò ya ko la, akpɔ wò tsã be nuwɔwɔ, akpɔ wò fifi hã be nuwɔwɔ, akpɔ wò tsɔme hã be nuwɔwɔ, akpɔ nu yi ke le nye tsã, akpɔ nu yi ke wòatsɔ awɔ fifi, eye wòagakpɔ nu si wòatsɔ awɔ le tsɔgodo. Ekpɔea? Ewɔ si be ko wɔ radio na wò nene. Ewɔ si leke wode wò radio me nene. Eye la kpɔ kekekekeŋ. Eye enya be nu yiwo katã míebu le Adam mea, ekpɔ bena ɖe amea la tea tsɔ Mawu ƒe yayra eta wòkpɔe. Ye ta wòyɔe bena ɖe Kefas si gɔme nye kpe gbadza. Ekpɔ eƒe tsɔme. Ele wò hã wò tsɔme kpɔm loo. Nu yi ke le ava zua, ekpɔe xoxo. Egbea ɖe, ne ɖeɖefia ya su asiwò. Egbe ɖe ne le do dzesi nu ya eye edze si abe wò ɖela wò mesia ene. Ame yi ke míele mɔ kpɔm na be ele vava gea eye le xɔe ɖe wò agbe me wò lãmea ɖeɖefia la va na wò. Fifia si míele Kristo Mesia ƒe nya gblɔma, enu tɔe míagblɔ le eme kaba. Enu gbãtɔa ye nye nyagblɔɖi. Evelia, taɖodzinu. Etɔ̃lia, ŋusẽ. Egbãtɔe nye nyagblɔɖi. Nyagblɔɖi ku ɖe eƒe dzidzi ŋuti. Nenemae ame sia ame dzɔna ɖe xexea me ma. Nenemae amegbetɔ ɖe sia ɖe kpɔna ŋkeke le xexea me. Le Kristo ƒe ŋkeke dzia, ɛ̃, ye hã wodzi ye ɖe xexea me. Ɖetugbui la ƒe Maria ye dzi. Eye wogblɔ nya ɖi xoxo bena egbɔna alo ele vava ge. Eye wonɔ Kristo Christmas ƒe azã ɖum. Le nyagblɔɖia be mevava ta, ele vava ge. Evelia nye taɖodzinu. Taɖodzinu ɖe ŋutie wòva ɖo. Eye amegbetɔ mate ŋu agblɔ be taɖodzinua wòavɔ o. Mawu wɔla. Mawu ame si ke wɔ nuwo katã le anyigba dzi. Ye ɖeka koe ɖo taɖodzi na Via si ke nye Mesia ƒe vava. Eƒe dzidzia ƒe taɖodzinu. Ame geɖewo menya Kristo ƒe vava be taɖodzi na o. Wobe ma nu ma meka nye o, mele vevi ɖe nam o. Ne ɖe le nya nu yi ke tsi wɔna na ame be lãmea, magblɔ be tsi mele vevi ɖe na ye o. Ne ɖe le nya nu yi ke ayae le gbɔna ɖe ŋɔti me ewɔna ɖe wò lãmea, magblɔ be mele vevi ɖe na ye o. Ne ɖe le nya Kristo be vava be taɖodzinua, magblɔ be nu ma mele vevi mekae o. Nyagblɔɖi, taɖodzinu, ŋusẽ. Ŋusẽ le eƒe dzidzia me. Míakpɔ wo ɖekaɖeka. Gbãtɔa, nyagblɔɖi ku ɖe eƒe dzidzi ŋuti. Ee, mímate akpɔ gama axlẽ nyagblɔɖiawo katã o. Ne míexlẽ tso gɔmedzedzea yi ke nye Mose gbãtɔa, ee, gɔmedzedzea, le gɔmedzedzea Mawu, le gɔmedzedzea Asthma. Not only me, Menye nye ɖeka o vɔa ƒomea katã nye hã mekpɔ dɔyɔyɔ. Ayiɖɔ be nya tsã edzo Barima Joshua le I want to thank pastor God gã for ƒe healing my dad from eh, page dzia Praise the Lord. amea abi le ƒodome nɛ vɔa We move to etsa kpɔ. Abuja, Nigeria, in West Africa, where Victor wrote, before the program, Hafi I was eh, having severe headache. eh, ɖo ŋuti eh, ɖoɖo la va eta nɔ ɖuim ale gbegbe vɔ gakea esi ke wodo gbe ɖa eta dzo taɖua dzo woakafu Mawu. Ne tɔ bena Mawu kasi o nayɔ mí le 93 04 38 38 93 04 38 38 Manuel tso River Court. Ŋkunye nɔ vem veve ɖe va yi ke pastor do gbe ɖa mehaya woakafu Mawu. Chukwuchire Bere tso Nigeria woakafu Mawu. Mekpɔ katsu tso Satana ƒe babla me ƒe ɖeka ya. Egbea akpe na Mawu Yesu akpe mekpɔ ɖeɖe. Ne be yɔ mí le 87 32 98 95 87 32 98 95 But after the prayer of the man of God, esike Mawu be amea do gbe ɖa ɖe nukunutɔe aɖe afɔ yi le ve mea edzo zi ɖeka veve sia dzo woakafu Mawu. E, YouTube akpa dzi Blessing Aluku egblɔ bena ɖe yenɔ fu kpem le ƒodome ale gbegbe va eyi ke GCK ava yekpɔ hayahaya woakafu Mawu. Also from Miss Blessing Smart from Bayelsa, Dadavi Nigeria. Miss Black. Praise the Lord. Woakafu I am Mawu. healed from sore throat Mekpɔ that has lasted for katutu over a week now. kɔsiɖa After the ɖeka ya last vɔa Amen. esi ke wodo gbe ɖa o mehaya. Samuel, also from Samuel Nigeria, wrote, etso Nigeria living with road an excruciating pain on my menɔ lower leg. vevesem ale gbegbe le afɔ gɔme vɔa esi ke Mawu ƒe amea do gbe ɖa veve sia bu wòakafu Mawu be ŋkɔ. Ŋkɔnye nye Celestina. Eta eta ɖu veve ɖe eƒe akpe eve kple blaevea ƒe etɔ̃ ya alo eƒodome hã vevesesea nɔ dzi nyemenya nu ke o. Meyi kɔdzia ɖɔkta ebe mayi afi ɖe woawɔ do kpɔna ye meyi afi ma kɔma dzia Scan was carried out on me, and I was told I have Wogblɔ nam be ovarian cyst and what is called endometriosis, meaning there's growth in my uterus. Ah, I was like God, I was. eye wobe nane le ƒodome nam. My husband. Megva gblɔ na srɔ̃nye be míado gbe ɖa. Míele gbe dom ɖa. And God will have it, GCK came. Esi ke That was eh, August GCK. eh, takpekpea va le eƒe ɣleti nyilia me. Gave testimony Eh, of a, of a sister míese nɔvinyɔnu aɖe ɖi who ɖase had, bena ovarian cyst, and God healed etsa lé that lé woman. dɔ ma I was tɔgbi. like, God, this could be Ebe Mawu yi ke le to wɔ na ame ma wɔ na nye hã. Le veve sia gbe ma gbea, main bowl and I went to our gallery. I was crying. nyemete nɔ ete ɖe amewo dome va yi akpa ɖeka medo gbe ɖa To seem as if I'm collapsing. And actually, God eye answered nyateƒetɔa ɖe my Mawu prayer. ɖo to nye gbedodoɖa eye pastor Kumi nɔ gbe dom ɖa gblɔ bena ɖe ɖe- kɔ alɔ ɖeka yi dzi eye nasɔ asi ɖeka sɔ ɖo teƒe yi ke le vewò ma The challenge. And I put my hand eye mesɔ nye asi da ɖe under my lower abdomen. ƒodome And I raised one aŋɔme eye mesɔ alɔ ɖeka do ɖe dzi Say, ovarian cyst, come out. I say, God, this is me. eye I am huge. pastor Father, I bena believe. gbedo gbe ɖa kɔa be Mawu mexɔe se Actually, that God did. nyemenya bena Mawu wɔe o lo nyemenya be Mawu wɔe hafi mava nya Pain or excruciating veve sia pain katã just started disappearing edzo gradually, gradually. edzi vivivivi In bɔ ɖe September, eƒe I, I, I was not feeling the pain any longer. ɣleti ewoa mea I had to go and meet my doctor. I said, doctor, ɣleti asiekea mea not meyi feeling kɔdzia any pain. mbe nyemega veve sem o I said, yes, ɖɔkita sir. bo nyawoa be ɛ Me to another higher ebe magayi kɔdzi gã very sure whether what I was saying was correct. ne nu yi gblɔm mele ale teƒe eye meyi kɔdzia Doctor was asking me, ɖɔkita biam "Why am be I here? leke What ŋka am I doing here?" ŋka mewɔ le fia I was told I had mbe wogblɔ nam bena ee mava wɔ dodokpɔ le afia ee nua le ƒodome aŋɔme nam amea do ŋkpɔ wu ɣleti ɛ edo ele do ŋkpɔ mitsi wo mitsi wo ebe ah Madam, you ebe don't have ovarian cyst, nɔvinyɔnu you don't have ɛ edɔ ɖeke meli o ŋɖekpe le ƒodome ŋɖekpe mele aŋɔme na o mbe mawu mawu nyateƒe naneke meli o mekpɔ dzidzɔ ŋutɔ mele dzidzɔ kpɔm ŋutɔ. Be Mawu akpe. Elabe le zã mía pastor, pastor Kumuyi hena dutoƒomɔ nyakakea. Eh, pastor yi edzi. Menye bena mía Mawu la do ŋusẽ o. Aga zã o. Aga na o le akpɔ ŋusẽ be le agawɔ takpekpe ya. Menye bena menye ɖeɖe o. Ame geɖewo akpɔ yayra. Ne YouTube ƒe akpa dzia, Abiodun ebe yemegate nɔ enu sem nyuie o. Yemegate ye le nu sem o. Yekpɔ katutu hã tso lãmegbegblẽ me. Okoye Emmanuel tso Nigeria be ye via ɖe magate zɔ zɔli o. Vɔ esi ke wodo gbe ɖa ɖevia tso eye wòle zɔzɔm. Facebook. Engineer, engineer Lazarus so Nigeria. Akpe na Mawu. Mekpɔ edɔyɔyɔ tso dzimeƒu ƒe vevese me. Atea yɔ mí. Míatɔ nya wu ɖaseɖiɖi. Mayɔe bena Mawu ƒe zɔɖeɖe. Ŋkɔe nye Okpara Francis. Ƒe yi va yi mea ɖe, ba eƒe ɣleti velia, medo go eye woyɔm le mɔvia dzi. Vɔa do ŋkɔ na ma, wobena tension le ŋutinye. Kɔ nye ŋutɔ mele be lé nɛ ɖo ɖe, mele asi trɔ le ŋuti ɖo ɖe. Meléna ɖokuinye kpokpokpo. Vɔa yɔyɔ ma ko woyɔm gbemagbea, ena be enuwo gba tsaka ɖe edzi vɔa mewɔ ɖe va aƒeme. Nyemegate le afɔnye kple asinyewo kɔm o. Metsɔ eh, emɔvia ma yɔ esrɔ̃nye le takpekpea. Va si wòxɔ takpekpea, edze edo dzi be yemele nuƒo ƒom o ta etrɔ va aƒeme. Eye mewɔ dzesi nɛ bena nyemegate le nu ƒom o. Nyemegate eye wòkɔm yi kɔdzi ƒiam. Esi ke wòvae ɖo kɔdzia, nua gasẽm ɖe edzi. Ɖɔkta nɔ nya biɔm mea, nyemete le ŋkɔ yɔm o, eŋkɔ yɔm o. Nyemete le nya ŋuti ɖom o. Esrɔ̃nye va va le nya ŋuti ɖom. Ɖɔkta bena ee, enya ya enya ɖe fu be nyemagate aƒo nu o. Eye le eƒe nya gbɔa, ebena metutu. Esrɔ̃nye gblɔ bena be takpekpe ya ye so. Be yexɔ edzi se bena ne pastor Kumuyi do gbe ɖa koa, be o be ela ɖɔɖo. Amea be hã, ɖɔkita be hã. Vɔa nu ke ya yekpɔ efia hã, yeasi kame ɖe kɔdzi to mɔ ƒe ŋutiɔkɔe mea. Le ŋkeke eve megbea medze nuƒoƒoƒo. Ewɔ mo ya na, ewɔ mo ya na eh, ɖɔkita vɔa e ɖe asi le mía ŋuti eye wògblɔ bena ma woawo va wɔ dodokpɔ nam le ahɔhɔ̃ me eye míva mítrɔ sɔ akɔnta va nɛ ye bena ee eka so ɖe ta dzi nam va ewɔ mo ya bena megate le nu ƒom eye megate le zɔzɔm ma ewɔ mo ya nɛ ta ŋkeke enelia gbea woɖe asi mía ŋuti ye wògblɔ bena Be woagave wɔ dodokpɔ nam kpɔ ɖa bena ɖi nu yeyewo kpɔ sa woagakpɔe ke ma. Meyi meyi ɖɔkta gbɔ medo goe nɛ elabe wotsɔ ee agbalẽ nyɔnu sɔ de asi nɛ ebiam be ŋkɔ ɖe ekpɔ nu yiwo ŋlɔ ɖe agbalẽa me be ewòe nye asi me sia be ɛ ebe nu kae kplɔ va fie eme bui bena ɖe egblɔ me kae kplɔ va mbo ee ee srɔ̃ kplɔ vi ebena ɖe me kae kplɔ va ee xɔa me ebo me zɔn va be a le zɔa be ɛ me zɔe do ŋkɔ ne ma ee ee afɔ afɔ nye ɖeka edidi wu ɖeka abɔ nye hã ɖeka didi wu ɖeka Eye ee esusu nye alo ahɔhɔ̃ nye ŋutɔ tsã sã nye mate aɖo ŋku ɖeke dzi o, nye mate aƒo nu ƒo o, vɔa Mawu wɔe. Ee, ŋkeke enea, mezu, me, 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 mehaya. Ewɔ mo ya ɖɔkta bena, wobe, wobe le tutu wobe ɛ, ebe ɖɔkta gblɔ nene. Va eɖe asi ŋuti mama va kpɔ le afi. Ebe a, wo, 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 nu yi woŋlɔ nyi bena ɖe, woava, woawɔ dɔ nɔ le ahɔhɔme, woawɔ dɔ nɔ le ta dzi. Vɔ gakea, wonyi kpɔkpɔ fia, ebe matsi te eme tso. Medo asi ɖa ke eme wɔe. Ewɔ mo ya na ɖɔkta kaka be ma mazɔ, mezɔ le ebe xɔa me. Ewɔ mo ya nɛ ebe mayi xixe nu mava yɔ ame ame ke va. Meva yɔ amea. Ebena yemegahiã be woawɔ dɔ nam o. Nenema ye woɖe asim le kɔa dzi ema. Eye nye hã eye tutu enya eɖɔ ɖo. Nye gbedeasi na pastor kum nye bena megatɔ te GCK o. GCK be ɖoɖo ya ne yi edzi be GCK ya ne nɔ anyi ɖa. E, GCK ne nɔ anyi, pastor hã ne nɔ anyi. Woakafu Mawu. Ɖe menyo oa? Ele nu gãwo wɔm na sukudelawo, ame yiwo meyi suku hã, ame yiwo yi suku kɔkɔ, ele tsaka nunyalawo. Meka leke ekɔkɔ. Ŋusẽ yi ke wu ŋusẽ eva do go vɔ. Ta egbea ɖe, mida akpe na Mawu ne nu ke mawɔ. Eye nɔviwo, etsɔa ɖe, etsɔ la gawɔe ya, etsɔ la wɔe gbetɔ. Esɔ la gblɔ bena ɖe yemekpɔ nu ya tɔgbe kpɔ. Yesu Kristo, ame yi ke tsa le nyuie wɔm kple eƒe ŋusẽ kple eƒe ŋutikɔkɔea to eƒe dɔla dzia la wɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Etsɔ ŋdi míawɔ kplɔ kplɔlawo be e subɔsubɔ kplɔlawo be gododo ne la yɔ mía yɔ mí le 96 32 98 95 96 32 98 95 alo 93 04 38 38 93 04 38 38 ye eh, nɔmba mawo dzie le ayɔ mi le ma elabena kakaɖedzi le mía si bena Mawu kasi wò eye Mawu trɔ wò agbe o Mawu trɔ wò nɔnɔme Mawu ɖe fiƒode ɖa Mawu yɔ dɔ wò eya ta do dzesi nu yawo Mawu trɔ wò agbe tɔtrɔ meva wò agbe me kpɔ oa dzimetɔtrɔ ke metrɔ kpɔ oa egbea ɖeɖefia va le se ta nàyɔ mí le ee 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 nɔmba yiwo meyɔa dzi míado gbe ɖa Mawu mi da kpe elabena ɖi le se enya siawo eye le se ee ee nukunu yiwo katã dzɔ fifia le se ee pastor Kumuyi edo gbe ɖa nukunua dzɔa mía le gbe dom ɖa bena ele xɔsea ta ʋli Mawu li kpli eye mi ame yiwo katã se nya ya Aƒetɔ be ŋusẽ ne wɔ dɔ le miaƒe agbe me. Mawu ƒe ŋusẽ ne wɔ dɔ le miaƒe agbe me eye wòka Mawu ƒe ŋusẽa ne wɔ dɔ le wò agbe me tso ta dzi va ɖe afɔ gbɔgbɔ luʋɔ kple ŋutilã eye miayi etsɔa mi la do go. Ne etsɔa kpe amewo gblɔ na amewo woatsɔ woase nya gatɔ gatɔ ku fã kpɔa ɖe woatsɔ woasi radioa radio si vea ne woase nya. Mawu gã mi da akpe labe le na míekpɔ nu gã yawo. Aƒetɔ mi do gbe ɖa elabena ɖe le tsaka nunyalawo le tsaka nunyalawo le nu yiwo xlẽ nu yiwo nya ŋuti ewòe nye wɔla le ɖe fia be ye nye wɔla. E aƒetɔ eɖe fia kple wò ŋusẽ eɖe fia kple wò kekeli aƒetɔ be do gbe ɖa be ame yiwo katã xɔ yayra fia ya ame yiwo mekpɔ kpɔ Mawu ƒe ɖeɖe ɖe go le woƒe agbe mea ne wodzo yia ne wole yia ne wokpɔ wò ŋusẽ be ɖeɖe ɖe go le woƒe agbe me eye wòanɔ anyi ɖa le Yesu be ŋkɔ me mído gbe ɖa míetsɔ eh, takpekpea be zimenɔla gblẽ le asiwò me ame yiwo katã le India fifi la eh, ŋusɔ gblẽ le asiwò me ŋutɔ akpe ɖe wo ŋuti nàdo ŋusẽ wo eye na. Abla dzi na ame sia ame. Aƒetɔ, tso ame kɔkɔwo dzi kava se ɖe vifɛwo dzi. Míedo gbe ɖa be nàwɔ le Yesu be ŋkɔme. Mía aɖu azã le wò ŋusẽ dzia. Medo gbe ɖa be ŋusẽ nedo go, newɔ dɔ le míaƒe hame, le míaƒe viwo me, míaƒe ƒomea me. Aƒetɔ, mída akpe ɖe nu yiwo katã le wɔ ta. Le Yesu ƒe ŋkɔmee mído gbe ɖa le. Eye ame sia ame ke le radioa gbɔ negblɔ bena, Amen, amen. Mawu neyra mi katã. Miyi ne miava kpɔ dzidzɔ ɖe miaƒe dziɖuɖu kple miaƒe eh, eh, katutua dzi loo. Ladies and gentlemen, we have just landed at Mactan Cebu International Airport. The day and time for the longer awaited GCK India is here. In John's Gospel, chapter 14, verse 12, Jesus said, Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do, shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go unto my Father. Medzo yina ɖe This fofo la gbɔ. scripture is now being fulfilled. Fifia enya yi ke before our megblɔ very ava me. eyes as God's Edzɔ le miaƒe servant, ŋkuwo me. Dr. W.F. Kumuyi Mawu and his ezã entourage pastor peacefully arrived to proclaim the GCK eto edzi message eye of wòle peace to the zã land of India, pastor Kumuyi kple acclaimed nukunu le India anyigba the dzi. world's most populous democracy. Eye From the airport, tso this eh, man of peace yameʋudzeƒea was happily received amewo xɔe as his kple dzidzɔ motorcade proceeded to the city. eye wo kaka va The ɖo people dua me. greeted him with joy Amewo xɔe and kple dzidzɔ chants, ŋutɔ showering him with eye flowers wo amidst the sound wodo goe ŋutɔ wo dzidzɔ ŋutɔ nɔ anyi aseyetsotso nɔ anyi. Woda petaro ŋutɔ. Speaking with the media, Dr. Eƒo nu W.F. kple nyakakadɔwɔlawo. proclaimed the message of Pastor Kumuyi peace, eɖe admonished the gbeƒã young men to egblɔ peaceful ŋutifafa nya living, and promoted the message of peace eye and blessings wò ɖe gbeƒã ku ɖe ŋutifafa ƒe nya ŋuti. Egblɔ be ya ye nye eh, nufiala yefia nu eƒe geɖe eye eh, yeƒe nufiafia ede ame geɖe gbɔ wɔe bena yefia akɔntawɔwɔ le eh, yunivɛsite eƒe geɖe. Because there's a lot of demand upon their lives. Eh, And they do not understand or know am ɖeviwo alo sukuviwo womenya leke ye eh, woawɔ ye agbea me kple sukuyiwo yi be woanuwo la atsã ɖe du o. Vɔa ele bena mana sɔhɛwo la nye bena wola te ŋu tso ɖeke wola te ŋu tso amegblɔenyenye me ava zu ame ŋkutawo eye menye bena woawoe ame be nu ko la wɔ dɔ ɖe woa dzi o vɔa woa ŋutɔ woabe nu la wɔ dɔ ɖe ame bubuwo dzi. Dr. Kumuyi onto an open roof jeep. Eye As God's servant, abe Dr. Mawu ƒe Kumuyi dɔla, Mawu ƒe proclaimed subɔla the enea, GCK message Pastor of peace Kumuyia to the government eɖe and gbeƒã good people ɔ of India. GCK alo takpekpe gã na dziɖuɖu amewo. Mída akpe na Mawu le abe míva fia. And we thank the Lord for the place, the position Míeda akpe na Mawu ɖe Christians teƒe si in ke Kristotɔwo xɔ le And so anyigba ya it's dzi clear that eye eme kɔ GCK blessings bena is for GCK India be also, eyayra and indeed Indiatɔwo hã tɔe for the world. eye wòwɔe ŋutɔ. To your day of blessings. E, mi- miawoe zɔ va mia xa miabe yayra be ŋkekea me. Welcome to GCK India. Miawoe zɔ ɖe GCK India ŋu. Ate ayɔ mi faa le bla asieke vɔ ade, bla etɔ̃ vɔ eve, bla asieke vɔ enyi, bla asieke vɔ atɔ̃. Ate ayɔ mi.